G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh yoˬ leh, yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi April ha pa 22 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ geh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh g'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu a laˇ ve htaꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh hk'e, chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ, awˬ vuiˬ yuˬ leh hk'e g'a sheh k'ai laˇ chehˇ ve กรรมการ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, IT hpawˇ lo chehˇ leh hk'e g'a gaˇ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ hk'aˇ gu laˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ chi hk'e daꞈ ve htaꞈ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ htaꞈ pa taw bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leh hk'e g'a mui na chehˇ ve Zoom hk'aw lo maˇ k'oˆ, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, laꞈ sheh caˉ laˇ ve gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ yi htaˇ, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a k'a k'ai leh hk'e g'a na ve teˇ htaˇ na sha jaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ g'a daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ g'a daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve chaw hk'e, Baˍnaˍbaˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e yuˬ teh leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve a shu lehˬ, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ hk'aoꞈ laˬ ve le. Leh Baˍnaˍbaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ผลกระทบ k'oˆ le ngaˬ htaiˇ hkawˇ k'o hk'e, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o response hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ henˇ kuiˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ to awˬ bon chi hk'e te g'a leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e mawˬ ve chi hk'e, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ awˬ meh piˇ a ve awˬ meh teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ ve yawˇ awˬ meh awˬ pawˆ e meh piˇ ve chi hk'e Yoˇsehꞈ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e Baˍnaˍbaˆ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Leˍviˆ chaw ceuˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'e, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e yawˇ chehˇ kuiˬ ve awˬ te law k'o hk'e Cyprus lo awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ lo chehˇ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. A ma pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ caˉ daꞈ leh nyi nyi ve teˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e Baˍnaˍbaˆ meh piˇ ve lehˬ, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e pawˍ ve lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ mawˬ ve chi hk'e, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e tcuhˉ kuiˬ hk'e te pawˍ taˍ ve yoˬ. A ma pa taw leh Baˍnaˍbaˆ suh caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ keu daꞈ ve awˬ meh hk'e hk'a shuˍ tcuhˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma Baˍnaˍbaˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, awˬ lawn lonˉ ma teh leh hk'e dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ ma shehˆ taw cawˬ leh, shehˆ taw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ law k'o hk'e dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi hk'e, Baˍnaˍbaˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ puiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ cawˬ leh k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi hk'e te yoˬ. Nyiˇ law teˇ law k'o hk'e, Baˍnaˍbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e mawˬ ve chi hk'e, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw hk'e, daꞈ ve mawˬ ve htaꞈ pa taw hk'e, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ awˬ paˇ lo Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ maˬ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ leh, awˬ ehˉ shehˆ maˬ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ lawn lonˉ ma k'awꞈ teh leh hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ missionary te leh hk'e feu k'ai leh hk'e k'ai piˇ cawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e te shehˆ maˬ te leh hk'e teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh dawˇ nyi sheˍ leh, awˬ lawn lonˉ ma teˇ maˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ Baˍnaˍbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'ai hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te te piˇ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aˬ ma hk'aˬ hk'e caw caw sha chehˇ ve le. Nyi ma ha lehˬ ve yoˬ leh, dawˇ sha ve yoˬ, awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Chi hk'e ve hk'a shuˍ, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi sheˍ leh, hk'aˬ hk'e te leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, slide teˇ maˬ k'awꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Slide teˇ maˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e mawˬ ve chaw hk'e ngaˬ hui nyi nyi sheˍ leh, chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e mawˬ ve chaw hk'e, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chaw nyiˇ lehˬ kuiˬ nyi leh, nyiˇ lehˬ kuiˬ lo chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ lehˬ kuiˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw hk'e laiˉ g'aˇ chaw caˉ daꞈ leh hk'e shu k'oˆ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ htaˇ, nawˬ mvuhˇ naw ma k'awꞈ na hpawˇ lo taˆ e yoˬ. Anˍtiˆoꞈ hpawˇ k'ai ve, Cyprus lo hpaw chehˇ ve leh, Taurus hpawˇ lo hpaw chehˇ ve yoˬ. Hk'e te awˬ na hpawˇ lo law k'o hk'e, Ukraine leh awˬ hk'e Soviet yawˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ te hpehꞈ yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ puiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui slide teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ nyi hpaˇ teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ law k'o hk'e laꞈ sheh caˉ daꞈ ve, laꞈ sheh ve caˉ daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chehˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ laꞈ sheh htawˇ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw hk'e nyi ma sha la ve yoˬ. Ha lehˬ chehˇ la ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e, laꞈ sheh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ laˇ ve, laꞈ sheh teˇ g'aˇ dawˆ a te laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e hpeuꞈ bawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ ha nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi sheˍ leh k'oˆ daꞈ ve, ngaˬ hui k'oˆ daꞈ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve chehˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ca k'oˆ a la k'o hk'e, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui nyi ma sha ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ ceh tiˉ dawˇ haˍ chehˇ ve mehˆ law. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve law, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ hk'aw lo chehˇ leh mawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ sha la ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Hk'a shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi sheˍ. Hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve le. Hk'a shehˆ teˇ maˬ law htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ nyi mawˬ ve chaw hk'e bawˇ suhˍ hteˆ ve nyi sheˍ. Yaꞈ htaˇ saˍ lonˉ bon ni taˉ g'a k'oˆ mawˬ leh, laˬ mehˍ, awˬ g'aˇ awˬ yanˇ daꞈ law k'o hk'e bawˇ suhˍ hteˆ laˇ k'o, bawˇ suhˍ hteˆ g'a nyi sheˍ. Bawˇ suhˍ hteˆ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ leh kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ law k'o hk'e cheuˬ jaˇ hteˆ daꞈ jaˇ g'a peuˬ laˬ htaˇ nyi sheˍ leh, Covid maˇ te sheˍ, Covid te laˇ htaꞈ pa taw hk'e bawˇ suhˍ hteˆ g'a chaw g'a maˇ nyi tcuh. Yaꞈ hk'aˇ maˇ nyi tcuh htaꞈ pa taw hk'e gawˬ gawˬ cuˇ gawˬ pehˇ k'ai yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh hk'e bawˇ suhˍ hteˆ g'a shu awˬ g'aˇ piˇ paˍ cawˬ laˬ tcuh laˇ ve teˇ htaˇ, cawˬ hk'e laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ k'oˆ htaˇ awˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ k'a leh hk'e te ve teˇ htaˇ bawˇ suhˍ hteˆ paˍ g'a nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ g'aˇ peuˬ la la paˇ neˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ hk'oˆ g'a chi hk'e g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, cawˬ hk'e awˬ g'aˇ leuˆ leh hk'e shaˍ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e k'oˆ gaˇ ve cawˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ ngaˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh hk'e te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ ha hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi nyi sheˍ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ k'awˇ tcuhꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ yehˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ g'a maˇ k'oˆ, dawˇ nawˇ ve hk'aw bon lawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ ha chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Baˍnaˍbaˆ hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ แผนที่ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu fawˉ ve mehˬ ve g'a hpfuhˇ g'a gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'aꞈ teˇ yanˇ teˇ kaˬ lo hpaw e ve yoˬ. Teˇ yanˇ teˇ kaˬ lo g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o hk'e kawꞈ Cyprus lehˬ, nawˬ awˬ k'awˉ tcuh nawˬ kawꞈ hk'aw suh ca hpaw chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o hk'e Anˍtiˆoˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o hk'e Htaˇraˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ venˇ awˬ hk'aw lo ca gaˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ nyi sheˍ leh, shu a kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te heuˆ gaˇ chehˇ ve le. Awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ loˍ chehˇ ve le tehꞈ ca dawˇ nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve, awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ daꞈ chehˇ ve le tehꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ naˍ baꞈ teˇ co teˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn oˇ ve hk'a mawˬ ve chaw hk'e, tcuh yaˇ hui leh hk'e Sawˉluꞈ, tcuh yaˇ leh hk'e Sawˉluꞈ chi caˉ daꞈ leh hk'e Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw lo ca nyi ve teˇ htaˇ Sawˉluꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ ve mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e tcuh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve dawˆ pehˍ ve awˬ ceuˬ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e Sawˉluꞈ chi teˇ g'aˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Daˍmaˍsaˍkaˆ venˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hkuˇ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te kanˉ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e yawˇ g'a mawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw hk'e yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuh laˇ ve hk'e hk'a shuˍ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ pa la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve lehˬ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e caˉ daꞈ leh hk'e yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a sheˍ cawˇ ma. Awˬ lawn k'o hk'e peuˬ laˬ htaˇ k'o Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ htaꞈ pa taw hk'e, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e, tcuh yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ kawˆ leh hk'e, tcuh yaˇ tehˬ tehˬ naˍ maˇ tehˬ naˍ tehˬ naˍ tehˬ naˍ tehˬ dawˇ leh hk'e, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Sawˉluꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ yoˬ. Maˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ve paˍ yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ ve chi hk'e hk'aˬ hk'e le. Nyiˇ g'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, nyiˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ kaiˬ te leh hk'e na g'a daꞈ tuˬ, awˬ kaiˬ te leh hk'e na g'a daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Baˍnaˍbaˆ yawˇ te piˇ htaꞈ, te piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ve awˬ hpaˇ, chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Ngaˬ hui ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ leh hk'e laiˉ g'aˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve cawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Maˇ heˆ leh hk'e ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e nyi sheˍ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e loˍ ve cawˬ hk'e yuˬ cuˬ leh hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh hk'e henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 26 taˍ leh hk'e, 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. 25 hk'aw maˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, heˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw daꞈ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hkui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e te maˍ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ k'oˆ daꞈ ve caˉ daꞈ nyi ve teˇ htaˇ, nyiˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ maˇ na g'a daꞈ ve laˇ ve cawˬ ve teˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le. Baˍnaˍbaˆ law k'o hk'e nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ awˬ lawn hk'a leh hto maˍ piˇ leh hk'e, nyiˇ g'aˇ nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ g'aꞈ caˉ daꞈ leh hk'e na g'a leh hk'e awˬ chawˇ te daꞈ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Eˇfeˇsuꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve mawˬ ve chi hk'e, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw puiˉ leh hk'e yaw k'ai daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, a ve awˬ nyi paˍ-oˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ yaꞈ daꞈ maˇ hawˍ daꞈ maˇ na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ awˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yanˇ, chaw paˉ awˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ pawˆ pawˆ a ceh ca k'oˆ chehˇ leh awˬ hk'e, chehˇ ve teˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hkui awˬ hk'aˇ hk'e hk'a shuˍ caˉ daꞈ taˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve chi hk'e, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui chi hk'e te nyi leh hk'e henˇ yuˬ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Baˍnaˍbaˆ yawˇ maˇ na g'a daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e yawˇ ga piˇ ve chi hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na daꞈ puiˉ na daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kanˉ hk'a gu hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ Baˍnaˍbaˆ hk'e hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ puiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ piˇ tehꞈ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e te yuˬ leh hk'e yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Awˬ lawn ehˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ ve le. Ca caˉ daꞈ leh hpaˇ chi teˇ maˬ k'o tawˆ la ve mawˬ ve chi hk'e, teˇ hk'e k'awꞈ k'awꞈ sheˍ. Awˬ to lehˉ chi teˇ maˬ nyi sheˍ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh hk'e caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ taˍ ve mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ca haꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ ca mehˆ k'o kaꞈ awˬ ha chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e maˇ nyi shaˍ leh. Chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ hkui awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nyiˇ lawn teˇ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ lawn Baˍnaˍbaˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh hk'e henˇ yuˬ tcuh laˇ ve le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka neˉ ve 9 ka neˉ 23 taˍ leh hk'e 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e Sawˉluꞈ tcuh Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ taˍ ve hk'a shuˍ bon hkawˇ maˍ leh awˬ hk'e, maˍ leh awˬ hk'e chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi caˉ daꞈ leh hk'e Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi caˉ daꞈ leh awˬ hk'e Sawˉluꞈ htaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, lawˬ a leh awˬ hk'e dawˆ pehˍ tuˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Baˍnaˍbaˆ leh hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh hk'e Sawˉluꞈ htaꞈ ga piˇ ve le. Ga piˇ ve hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e, sa lehˉ teˇ maˬ k'awꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Sa lehˉ teˇ maˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ laˇ ve chi hk'e, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi hk'e, hk'a yuˬ hk'aw lo keu leh awˬ hk'e, la ve awˬ baˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ htaꞈ tawˆ e tcuh yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hpaˇ k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu teˇ g'aˇ ca ga laˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ, yaꞈ nyi tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Sawˉluꞈ htaꞈ ga piˇ ponˬ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ g'a ga daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi leh hk'e henˇ yuˬ tuˬ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ tsuhˇ baˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a biˇ mawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkui maˇ k'oˆ, shu lawˬ a leh hk'e dawˆ pehˍ tuˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve chi hk'e, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, Baˍnaˍbaˆ htaꞈ caˇ cuˇ leh hk'e, Sawˉluꞈ htaꞈ a shaꞈ ponˬ e g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a juˬ lo hk'aw keu leh hk'e keu piˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh hk'e laˇ ve chi mvuh ve awˬ hk'aw lo keu hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ ca nyi htaˇ, beuˆ laˬ k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laˇ ve paˆ lo chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Laˇ ve paˆ yehˬ paˆ chehˇ a tehꞈ pa taw leh hk'e, Sawˉluꞈ hk'a juˬ lo hk'aw keu leh hk'e, yehˬ e tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi hk'e hk'a shuˍ, haꞈ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a ga daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ yoˬ. Peuˬ laˬ htaˇ awˬ laꞈ hk'e awˇ ngaˇ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, TLCC awˬ moˍ Htaiˇ saˍ hpa hk'aw lo hpaˆ teˇ hpaˆ lawˬ tuˬ k'oˆ leh hk'e te taˆ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpaˆ teˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e mehˆ keu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ keu hpehꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a jeˬ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ-o mehˍ tehꞈ k'oˆ daꞈ leh hk'e, Laˇ huˍ k'o hk'e Laˇ huˍ ve awˬ suhˍ hk'a cawˬ tawˍ leh cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, k'oˆ daꞈ leh hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui kaꞈ TLCC awˬ moˍ g'aꞈ caˉ daꞈ leh hk'e g'a ga piˇ taˍ ve hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hk'a shuˍ, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ELBC kaꞈ saˍ hpa hk'aw lo teˇ hpaˆ lawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ biˇ taˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Chi hk'e hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ maˇ ga daꞈ k'o, a shu teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ leh, maˇ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui maˇ ga daꞈ k'o hk'e, a shu ga laˇ daꞈ tuˬ, ga daꞈ tuˬ leh, chi htaꞈ pa taw Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn nyiˇ law teˇ law htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e mawˬ ve chaw hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hpfuhˇ maˇ keu leh awˬ hk'e piˇ g'a ve awˬ bon awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve ga daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Shehˆ maˬ hawꞈ law shehˆ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Baˍnaˍbaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ, chi htaˇ g'a k'ai kaˇ k'ai peuˬ leh, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'e meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chaw hk'e meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e dawˇ mawˬ piˇ leh hk'e, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo Baˍnaˍbaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw hk'e, tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ 29 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ dawˇ chiˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ tuˬ leh hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ tuꞈ haˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve chaw hk'e a shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hk'a shuˍ tanˇ piˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5, 55 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chaw hk'e, yawˇ ve miˬguiˬ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e hawˇ baˬ leh hk'e, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e bvuhꞈ taˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ te jaw, maˇ te jaw sheˍ ve chaw hk'e, bon huˉ bon naˬ teˇ geh laˬ leh awˬ hk'e, bon pawehˇ te tuˬ awˬ hk'aˇ gu-a tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ hoˉ naˬ teˇ geh mawˬ daꞈ-a laˇ k'oˆ leh hk'e, kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ jeˬ taˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw hk'e, awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, shu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a ga taˇ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, g'a ga taˇ laˇ taˍ ve, g'a kaˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a ga taˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ yawˇ te chehˇ leh hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ te tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'e hk'a shuˍ tawˆ la mawˬ ve htaꞈ pa taw hk'e, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˬ ve chaw hk'e, Baˍnaˍbaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ htehꞈ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma nyiˇ maˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mawˬ ve le. Awˬ lawn lonˉ ma nyiˇ maˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ ma nyiˇ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ leh hk'e mawˬ ve chaw hk'e, slide teˇ maˬ k'awꞈ hpanˍ k'ai hpehꞈ. Awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ mawˬ ve chaw hk'e, Baˍnaˍbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e mawˬ ve chaw hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ mawˬ laˇ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chaw hk'e, Baˍnaˍbaˆ awˬ lawn k'o, Baˍnaˍbaˆ lehˬ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ k'oˆ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw maˇ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ pawˇ daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn lonˉ ma nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, awˬ lawn lonˉ ma te ve chaw hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ juˬ tuˬ mawˬ ve chaw hk'e, nyiˇ cuꞈ teˇ law k'o hk'e, hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le. Nyiˇ cuꞈ teˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ve chaw hk'e, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chaw, 24 hk'aw k'oˆ taˍ ve chaw hk'e, daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ hk'aˬ hk'e ve chaw le, daꞈ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, nyi sheˍ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'e สมเด็จย่า k'oˆ ve, hk'oˆ hkanˇ awˬ pi lonˉ hpehꞈ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve ca caˉ daꞈ leh hk'e saˍ lehˉ teˇ maˬ k'awꞈ taˆ pehˍ mehˍ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ mawˬ ve le. Ngaˬ k'o dawˇ ve chaw hk'e daꞈ ve ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ law k'o hk'e maˇ heˍ puiˉ ve, maˇ kanˉ maˇ te te ve, ngaˬ te ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e maˇ k'oˆ gaˇ puiˉ ve, chi ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, hawˉ hkanˇ awˬ pi yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, maˇ heˆ อิจฉาริษยา ce leh, maˇ heˆ อิจฉาริษยา k'oˆ gaˇ ve chi hk'e hawˉ hkanˇ awˬ pi yawˇ k'oˆ aˉ ve chi hk'e ngaˬ dawˇ ve chi hk'e daꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e shu htaꞈ maˇ hkawehˇ puiˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh hk'e k'awꞈ caˉ daꞈ leh hk'e hawˉ hkanˇ awˬ pi yawˇ สมเด็จย่า hk'e k'oˆ leh tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ dawˇ ve chi hk'e daꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ, shu mawˇ maˇ hk'aw puiˉ maˇ heˍ ca puiˉ ve chaw hpehꞈ mehˍ tehꞈ yawˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'e yawˇ k'awꞈ k'oˆ caˉ leh k'oˆ ve chi hk'e hawˉ hkanˇ awˬ pi yawˇ k'awꞈ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ dawˇ ve chi hk'e daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ leh chi hk'e g'a taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ ทะเยอทะยาน k'oˆ gaˇ ve caˉ daꞈ leh hk'e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e maˇ cuˇ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ nu teˇ maˬ caˉ daꞈ leh hk'e hawˉ hkanˇ awˬ pi daꞈ ve chaw ngaˬ k'oˆ dawˇ ve chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ g'a taˍ ve htaꞈ hk'a leh cuˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ ve chi hk'e daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hawˉ hkanˇ awˬ pi yawˇ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ dawˇ ve chi hk'e daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e g'uiˬ law sha law awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ hk'aw chehˇ ve chaw hpehꞈ mehˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve chi hk'e, ngaˬ awˬ pon dawˇ ve chi hk'e daꞈ ve chaw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ k'oˆ ve, k'oˆ aˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh hk'e daꞈ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e chaw hpehꞈ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ka neˉ 12 awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ suhˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ leh, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, chi teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw hpehꞈ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve teˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a taˍ. Ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ te biˇ laˇ sheˍ hpaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ suhˍ awˬ naw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw lo nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, co ha hpawˇ lo ve daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ suhˍ awˬ naw tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ puiˉ ve nyi ma tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ shu ha lehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, shu ha lehˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ puiˉ tuˬ, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ, chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ suhˍ awˬ naw, Awˬ ha hpu awˬ suhˍ awˬ naw nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ hteh daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ, Baˍnaˍbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le. Mawˬ ve oˇ ve chi hk'e G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu oˇ geh chehˇ la, hk'a biˇ chehˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Baˍnaˍbaˆ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, Baˍnaˍbaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh awˬ hk'e chaw laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la chehˇ ve hk'e hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ hk'e hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ pa taw Hkriꞈ ve awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ 3 ka naˆ 3 taˍ leh awˬ hk'e, 5 maˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 5 maˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi hk'e, awˬ leh meuˇ k'oˆ taˍ ve chi hk'e, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hk'aˇ chi hk'e mawˬ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'e Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ le. Baˍnaˍbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh mawˬ ve chi hk'e yonˍ ceh, yonˍ ve oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e maˇ piˍ maˇ pa ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e venˇ a tiˉ awˬ hk'aw lo mawˬ ve chi hk'e, paw g'a paw sha jaˇ, k'ai kaꞈ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ g'a sha jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh hk'e ve haˉ chaw haˉ paˆ g'a te jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh maˍ yaꞈ paˍ g'a maˇ chaweh ve hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˍ yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, Baˍnaˍbaˆ yawˇ hk'aˬ hk'e tawˍ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law hk'e, shu maˍ chehˇ ve chaw mawˬ ve chi hk'e, nawˬ awˬ guiˬ meuˇ maˇ shuˍ eˬ leh hk'e, Moˉseˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh nawˬ maˇ g'aꞈ te law awˬ pon hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e nawˬ g'a maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e g'aˇ hteꞈ chi hk'e maˍ chehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Baˍnaˍbaˆ lehˬ hk'e Pawˇluꞈ chi caˉ daꞈ leh hk'e hk'aˬ hk'e te k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 15, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ hk'e, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˍ yaꞈ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e maˍ laˇ chehˇ ve, cawˇ beˬ laˇ chehˇ ve htawˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e chehˇ kaꞈ maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, oˇ hk'aˇ maˍ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ mawˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw hk'e shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Baˍnaˍbaˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, Baˍnaˍbaˆ Aˍtiˆawˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la meh. Awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ piˇ leh hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve hk'e hk'a shuˍ ehˍ, Aˍtiˆawˍ hk'aw venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ga piˇ ve, teˇ kaˬ le maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ nyi paˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, bon hkawˇ g'a kaˇ ve maˇ mawˬ la peuˬ yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve mawˬ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ yoˬ. Haꞈ ve Aˍtiˆawˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e hk'a shuˍ ehˍ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve chaw hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui shaw hpoˆ leh hk'e ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ yoˬ. Shaw hpoˆ leh hk'e ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, haꞈ ve awˬ nyi paˍ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'e, yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ kanˉ hk'a gu chehˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, miˇ chehˇ le feu leh hk'e k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ g'aˇ shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Kaˍliˇ teˇ ceuˬ caˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh hk'e yawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ceuˇ caˬ chaw hk'e, Yoˇhanˬ siˍ bon k'oˆ ve meh ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ceuˇ caˬ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve, ca g'a g'aꞈ g'a kaꞈ ca g'a gaˇ-oˬ yoˬ. Mawˬ ve chaw ceuˇ caˬ ceuˇ caˬ ehˉ yoˬ. Ceuˇ caˬ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, miˇ chaˇ taˍ paˍ htehˇ maˇ te k'ai chehˇ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e maˇ uiˍ la chehˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, miˇ chaˇ taˍ paˍ htehˇ miˇ chaˇ awˬ kaˍ awˬ nu geh feu piˇ-a leh g'a ga piˇ-a ve teˇ htaˇ chaw hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ shaˍ te lo shaˍ uiˍ la ve, co k'oˆ lo shaˍ te lo hk'e sha ha lehˬ puiˉ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi ve hk'a shuˍ ehˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, miˇ chaˇ le feu yaˇ, k'oˆ daꞈ leh hk'e feu yaˇ gaˬ-oˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e, awˬ g'aˇ g'aˇ chi hk'e te yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ hui teˇ geh henˇ g'a ve awˬ chaw hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ chaw hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ puiˉ ve awˬ chaw hpehꞈ-a veuˬ tehꞈ, nawˬ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi hk'e te leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ pa taw hk'e shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aˇ maˍ laˇ peuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le miˇ chaˇ le te hk'e leh hk'e k'ai leh hk'e bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, awˬ g'aˇ chi hk'e htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ nu maˇ chaweh nawˬ naꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh, caˉ leh hk'e pawˇ caˍ teˇ geh yoˬ laˇ shaˍ laˇ. Yoˬ mehˍ, pawˇ caˍ teˇ geh tiˉ. Oˇ hk'e caˉ leh nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve pawehˇ htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 26 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˉ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui bvuhꞈ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kawˇ caˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yawˇ htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, pawehˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ leh hk'e teˇ geh caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ka naˆ 24 maˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh bon chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le kaꞈ gu taˍ law k'o hk'e, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ laˇ sheˍ leh, yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ to ngaˬ hui htaꞈ tanˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon suhˉ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca te hk'awꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te hk'awꞈ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve, nawˬ te laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ gu yuˬ leh hk'e bon chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ, g'a yuˬ ve g'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon suhˉ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon suhˉ, nawˬ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ caˉ leh hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ teˇ g'aˇ le gu teh taˍ peuˬ law k'o hk'e, gu teh taˍ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ geh caˇ sheˍ leh, Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e hk'a shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la leh hk'e nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ca haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ siˉ yaꞈ la htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon suhˉ g'a taˍ peuˬ yoˬ. Teˇ hkui a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha nawˬ bon shiˉ piˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ ve awˬ suhˍ g'a siˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo kawehˇ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve shu uˉ tcuhˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ caˇ k'awꞈ sheh leh hk'e gaˬ la sheˍ, sheh ve laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh hk'e, laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ bon suhˉ hk'aˬ suh laˇ sheˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh leh dawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Caˉ leh hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, chaw mvuhˇ lonˉ teˇ g'aˇ le kaˬ law k'o hk'e teˇ geh a pehˉ meuˇ htaꞈ teˇ geh dawˬ hpehꞈ ve yoˬ.